Istor. Prof ebet da Nedeleg. Skrivet a treset gant Olivier Argal. Nedeleg zo hiu. Bodet famil a bez salons. E kichen gwezen an Nedeleg emantadik. Pen drôl en deus. Biskoaz kemen dal bugale. Prof bet, c'hoariel bet. E mezan dipitet, ar blamañ, ne ket tremenet an tad Nedeleg. Sonjal a dadik eo bet paket an tad Nedeleg en ur gorventen. Blammour da latar ha d'an ner eo bet kollet war an nent. Mammig a jonj deiz eo ar garget, rebounar ar sac'hat profou. Chomet e sac'het. Ma c'hoarvin a jonj deiz eo blammour ne va ket digor ar prenestri. A peogwir n'on eus jimin al bet, n'en deus ket gelet montre, emei. Me jonj din eo terret kuit an tad Nedeleg o welet ar chansonioù din d'an ar sapren. Chansonioù skouarnek vel ul lapin. Tadik a jonj din eo et skuizh al lutunet o prienti profou. Gret o deus harzh labour, inti ye o deuzim vakanzo. Mammig a jonj deiz en deus bet pont gof an despad. Goude bet debet dre a vadigoù, a gwinioù hag a chokolat. Ma c'hoarvin a jonj deiz eo bet skrapet an tad Nedeleg gant ul lutun fall. Prof bet da Nedeleg nag evit ar vugale, nag evit ar real. Me jonj din emañ an tad Nedeleg ar c'henem ganañ a enep ur strolad Morlaeron, meurveur Oceania. Kregiñ a ratadik de c'hoarzi. Sacha a ra ur berniad profou lies lioù, kuzet a dra ar sapren. Nedeleg glav en bugale. Ar blamañ e vo profou e leiz, a dreistol, leun a joa hag a levenez.